ndikati chimimba muzimuziwa ndikati kamajekete muzimuziwa maina ake azikhalati ndimafuna ndiauza abale athu a polisi musagwirisidwe ntchito boma ili latha kale pali zina akakuwuzani muziakanira chifukwa mawa mipando imene aliwo itazakhalepo ndifeyo komanso ndithokoze amakoti pondipasa belo chifukwa anzathu anabwera opanda mulandu wafunsa kuti mulandu mwammangira munthu ndotani akuti sanakonzekere zambiri mawa kupenda mtauni mundi adadi tikonzekere blanta yake moto mawa koma nafuna nene ichi emalizira achikangawa zimene mwandipanga mwandipasa mangolome zambiri tinamfuna mawa mfuna mozi mwa inu kunge kuthokoza kwanga ambuya akhale nanu maneso mawa tikamayenda iru nkhanija akuti Samia Suleiman akuti atha kutuluka pa belo makamaka oyimira kuboma anena choncho akuti ayi ndi ufulu wawo atuluke pa belo chifukwa ino kuti iwowa adakafufuzabe sanamalize kupanga investigate mlandu wa Samia Suleiman. Nde pamenepo tikudziwa kale it's like a predictable game mene kuti kudziwa kale mathero ake kuti chifukwa akagwira kenako afterwards aya amafuna kupha president kenako iyayi milandu yonse tinamaliza kupanga investigate basi kazipirana atuluke pa belo chimodzimodzi ngati Samia Suleiman the same thing basi akuti iyayi ndi mlandu wotele kenako afterwards ababa akuti iyayi amene wawa akuyenera kuti akuti milandu yonse sanamalize bende atulukeso pa belo. Nde anyway timayembekezera kuti kubwera APM kumene kuku mulimonsemwa nkhani ina number 2 imene angotipeza kumene ndi nkhani yokhuzana ndi Norman Chisale. Patuluka kalata kuti Norman Chisale akuyeneranso kumangidwa. Nimoti anytime magalimoto akhala ndithu akusakasaka ndithu koma kalatacho chaperekedwa ndithu kwa chatuluka ndithu chisamani kuti Norman Chisale nawonso akuyeneranso amangidwenso pa milanduso iyo ati force chanchani mabodza komanso kupereka mantha m'mitima mwa anthu akutero mantha m'mitima mwa anthu kupereka pa causing fear wakati kwalenga njikata chakwe akuti pa nkhani yokhuzana ndi publications of false news like the chanchani to cause fear inaendeka kuti sikuoneka bwino and alarm to the public contrary to the section 60A ati kufuna ndithu kupereka nkhani yabodza information yabodza kufuna kupereka mantha m'mitima mwa anthu ngati pa dziko. Guys nde nkhani ndi imeneyo anyway amene zinthu zake zovuta akati lonso akagoneso kenako afterwards akauza kuti sitinamaliza kupanga investigate. Anyway guys, thank you so much. Wiki yatha yomwe ito ndikunena imene anali busy timange ndani timange Peter koma inu ndagalweti koma muli ndi moyo inu muli ndi umunthu muli nawo
nthawi zonse zimene mmadziwa nkumanga anthu basi. Wayo sakapanga zitukuko. Anyamata akuvutika, anyamata osewa yawa. Ndikubwerezanso khomo la Page House ndilotsegula. Tengani asilikali anu akammange Peter Mutharika. Ndipo musana mutenge Peter Mutharikayo mudzaonanso kuti I think it masewera. Mwaonjeza. Mulemekezeni Peter Mutharika. Anapanga zinthu zabwino m'dziko muno. Anathandiza anthu m'dziko muno. Anyamata atsikana samavutika ndi Peter Mutharika. Koma lero mukangokhuta kalongonda wanu Peter Mutharika. Nanenso ngati munthu ndatopa. Enough is enough. Ndipo kuyambira lero achinyamata ndikutumeni mukadzamumva wina akulankhula nkhani yokhudza Peter Mutharika mudzangomuzoti achimwene mwaulemu bwerani tikambirane kaye. Tisanafike kokunthanako koma tikambirane kaye. Kodi munthu ameneyu anakulakwirani chiyani? Ungandiwuzeko chimodzi chokha chimene Peter Mutharika anakulakwira. Ndipo mukamuwuze kuti ngati anakulakwira ine ndililede kukupepesa iweyo mu dzina la Peter Mutharika. Ndipo sakakuwuzani even chimodzi sakanena. Pepani izo nangolowereramo chifukwa choti ndinaziona zongolembedwa. Ngani athu sina limeneyo koma ndangofuna ndachenjeze kuti adziwe ali ndi ufulu kupita ku Page House. Khomo lolowera dzaliona, khomo lotulukira sadzatani. Mudzidziwa mukamapanga zinthu zanuzo mukupanganso dilu ndi anthu amene anaphunzitsidwa bwino za security. Mukakhala pansi muzidziwa kuti munthu tikulimbana nayeyu ndi mmodzi wa ifo za security. Tsiku lina Ambuye akukhululukireni. Ndithokoze ndisana kuluza kwa Profesa Peter Mutharika kunapangitsa kuti anyamata ativutike, makolonso avutike. Ndikuthokozeni chifukwa cha ulimba mtima kuti mwakhabe nga ndi Peter Mutharika. Chifukwa cha ichi ndikuyamikeni kwambiri. Ine Peter Mutharika wandituma kuti ndikuwuzeni kuti mwina sitikuonana bwino eti? Yeah. Wandituma kuti iyeyo Peter Mutharika akadzangotenga boma pa 16 achinyamata atsikana nonse mudzangomuyang'ana Peter Mutharika kuti ayi bambo wathu atithandize. Bambo adzikhala ndi mtima wachikondi, osakhala ndi mtima wausatana yayi. Mtima amangokhala kuti okay lelo kamangeni wakuti. Okay, go ahead. Ndikupatsani mawu awa. Enough is enough. And I repeat, enough is enough. Ine ndichisale kwathu ndikunchewu ndimachokera mphepete mwa phiri la Dzunje. Ndimangokupatsani ulemu, ndimapereka ulemu, koma nthawi zina ulemu umatha. Ndanena mawu awa wiki yapitayi tinaona ena akulemba Peter Mutharika akuti tikammange, tipite ku Page House tikammange. Ndikukuwuzani dziko lonse la Malawi kulibe amene angammange Peter Mutharika. Tsiku limene Peter Mutharika ine ndidzafera pomwepo. Ndipo ndikukuwuzani, ndipo sindingalolele Peter Mutharika kumangidwa ine ndilipo, sizidzatheka. Ndipo ndidzadzutsa anyamata wonse nsanje tuchitipa kuthana nawo amaliwongo amenewo. Nthawi zonse Peter Mutharika amangidwe. Abwe mpini akakaka, abwande akulukunyinda ngatini. Sitimakuopani, ndipo sitimakuopani. Muuzane, sitimakuopani. Enough is enough. Okay.
nthawi zonse nje kunjenjemera akuti akamanga pita Mutharika, pitani mukammange ali ku Page House mukampeza, pitani. Khomo lopitirira mudzaliona, koma khomo lobwerera simudzaliona. Ndikulumbira dzina la Mulungu. Ndagwira ine ntchito ndi mapuresidenti onse dziko muno. Bakiri Muluzi ndagwira naye ntchito, Bingwa Mutharika ndagwira naye ntchito, Peter Mutharika ndagwira naye ntchito. Ndamudzitu wapyeza kuti ayi Peter tikamange, ndati pitani mawa khomo ndotsegula umatika kumana komweko. Ndatopa, enough is enough. Musiyeni Peter Mutharika apume. Right. Sure. Malawian cameras. Right.